walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Al-Fatihah ila hadratil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihil kiram wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillahi ajma'in wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin, khususan ila Sayyidina Syekh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Saman Madani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Asad Banjari wa ila Sayyidina Syekh Abdus Samad Al-Palimbani wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhum, annallahal karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Halaman 391 yang Arab. Dan setengah daripadanya hak-hak kita kepada orang-orang mukmin, sesama orang Islam. Dan setengah daripadanya sunat mengiringkan jenazah ke kubur. Mairingi maksudnya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man syayya'a janazatan falahu qiratun minal ajri. Fa in waqafa hatta tudfanu falahu qiratani." Artinya, ujar Nabi kita, barang siapa menghantar akan jenazah, maantarakan jenazah ke kubur, maka baginya satu qirat daripada pahala. Maka jika ia berhenti hingga ditanam, lalu imbah maantar, umpat jua kita nih menguburakan nih, umpat mahadiri sampai urang tuntung manalakin, maka baginya dua qirat. Wa fil khabari al qiratu mislu Uhudin. Riwayat lain manyabutakan, ujar Nabi, satu qirat itu seperti bukit Uhud. Bila kita nih lah, ini ada pulang urang mati, ya lah hari ini nih han, sore tadi tuh han. Jadi pinanya malakal maut nih baputar sini-sini haja nih. Hati-hati ya, lebih ingat-ingat ai nih lah. Lebih ingat ai nang tuha kah nang anum kah siapa kah. Jangan tapi tetawa-tawa. Ya malah hanya 3 hari ada pulang. Semalam nikah tani minggu yang lalu. Nah. Kada kawa ya Allah, sudah. Nah. Kina ada pulang kita diumumakan orang tuh. Makanya tadi sembahyang kaganangan musibah Joko Iyam nih, paparak sini aja pinanya nih. Nih jar Nabi kita nih, siapa nang mahantarakan jenazah, maantarakan itu seperti pahala gunung Uhud. Bila inya umpat batahan sampai urang tuntung manalakin, sampai urang bulikan jua, batahan nih kada maantarakan wara, batahan di situ, maka dapat pulang satu qirat. Satu qirat itu jar Nabi pahala seperti gunung Uhud. Nang tua, nang tulak umrah atau nang tulak pernah bahaji, Uhud tu panjang gunungnya. Nah, itu pahalanya. Bila inya sampai tuntung dua kali itu, Banyak pahalanya, itu aja sudah. Nah, jadi kita munnya kawa haja kita umpat maantar, umpat maantar jua. Apalagi nang kuburan kita di sini haja, ya kalau kita Guntung Manggis haja umpati aja. Nah, jadi itu pahalanya kaina dibari oleh Allah Ta'ala seperti Gunung Uhud. Bila umpat batahan, biasanya kalau sudah maantar tu umpat aja mahadangi, ya kalo, umpat jua mahadangi di situ. Dapat pulang seperti Gunung Uhud pulang. Nah, ini kelebihan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pahala ketika kita menyelenggarakan kematian tadi, dapat dua seperti Gunung Uhud. Dan sunat pada ketika mahantar akan janazah itu malazimkan khusyuk dan mamikirkan kamatian dan mengingatkan akan dia. Jadi waktu kita umpat maantar ini nih kada tetawaan, kada. Kada bekikisahan Palui lawan Garbus, kada. Khusyuk kita, pikirakan jua kaya apa amun kita mati itu maksudnya. Ayo ja lihati pang anu kuburnya kaya apa nih. Melihati kubur itu kita lihat, Allah, dalamnya urang sampai inggan dada kadang-kadang, ya Allah. Halus luangnya. Nah, itu nang kita pacangan tabuat ka situ jua kena. Tabuat ka situ jua. Ya Allah, han, sidin nih rumah ganal waktu hidup, tetangga banyak, kenalan banyak, tapi kalau sudah mati, surangan pang lagi sudah. Kadada nang bakubur badua tuh, kadada. Ada ai urang nang mati, cuma tetap ai dihisab oleh Allah Ta'ala di akhiratnya tuh surangan-surangan jua. Walaupun inya badua batiga bakubur misalnya, tapi di hadapan Tuhan satu-satu jua rohnya itu. Nah, itu ja sidin. Jangan tapi bapandiran, jangan, zikir, la ilaha illallah, Allah, ya Allah, ulun kaya apa, sampai jaka umur, sampai jaka jua. Nah, sambil malihati kita. Terutama nang mamikirakan ini tukang tabuk kubur pang seharusnya nih. Gitu. Kenapa yuk? Karena inya paling rancak babuat dalam kuburan badahulu sudah. Nah, ini. Dan jangan berkhabar akan yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada akhirat. Jangan bahabar-habar, jangan bekikisah-kisah, kisah nang sia-sia, nang kadada manfaat pada akhirat. Waktu kita maantar sampai tuntung, jadi bila urang baca Yasin, baca Yasin jua kita. Nah, sambil maingingatakan, saurang ni kaini jaka jua kena diantarakan urang jaka jua. Ya, kan kita ni termasuk komplik nang alhamdulillah rakat kaitu nah. Kadang-kadang pian ada urang tu lah, kadada mancari handak nang mandii ngalih, handak manyiapakan kain kapannya. Kada suah kamatian, mun urang tu lah kada suah kamatian di rumah, bingung tu pang sudah. Kayapa nih, diapai mayat nih? Bajunya diapai, macam-macam ai. Kan jadi kita kada kawa, kada bamasyarakat tu kada kawa. Kada kawa surangan, aku bisa ai, aku ada mati di sini jua, aku ada di Banjar banyak ai sudah. Belum tantu jua nang di Banjar itu nya umpat mahadiri wara ai, imbah tuntung bulikan lagi nya sudah. Nang iyanya urang siniam sudah. Nang iyanya di mana kita badiam, di situlah kita pacangan minta bantuan urang-urang nang di higa kita. Jadi kada kawa kita badidiam, kada kawa kita kada bamasyarakat, kada kawa sebenarnya kada ka masigit tu kada kawa. Kenapa yo? Karena kita mun mati tu nah. Nah, jadi itu sudah pasti sudah mati tu lah. Dan ini beberapa kejadian sudah, dan kita akan kaya itu jua barataan. Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala di dalam Al-Uhudul Muhammadiyah, ia nakal daripada gurunya Sayyidi Syekh Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala. Apabila diketahui akan orang yang mahantar janazah itu bahwa mereka itu tiada meninggalkan berkhabar-khabar dunia yang sia-sia, maka sayogianya menyuruh akan mereka itu dengan mengata, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," yaitu terlebih afdal daripada berkhabar-khabar akan yang sia-sia itu. Jadi ujar Sayyidi Syekh Abdul Sya'rani daripada guru sidin, bila kita ni lah mangatahui urang nang tukang antar janazah ni pacangan bapanderan aja. Jadi nang maantar nang ini bakikisahan. Itu kita nang tahu ilmu harus jar sidin sayogianya manyuruh, "Zikir. La ilaha, mulaiakan la ilaha illallah." Apakah Al-Fatihah itu? Jadi kita kadang-kadang urang maantar Al-Fatihah. Bila pina nang ribut-ribut, Al-Fatihah itu pulang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu ja. Inya taumpat-umpat jua kena nang maantar nih mambaca la ilaha illallah jua. Amun urang mambaca la ilaha illallah masih haja bapandiran tu talalu ngarannya itu. Nang dibawa mayat. Masih aja nang mayat, oh, oh, baca aja. Nang mayat nih ini, oh, yuk, bazikir aja, baiya am sudah. Talapas tu pang karanda sudah. Nah, jadi bila kita maantar mayat itu tu, bazikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, atau kita mulaiakan kalau kita biasanya tu Al-Fatihah aja kita mulai di, maksudnya. Jadi kita mayatnya angkat kita ka karanda. Al-Fatihah, jadi kita bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah, baca pulang. Sapanjangan Al-Fatihah, niatnya gasan si mati tadi tu. Amunnya kosong kena gerunuman pulang kena. Ini kaya apa nih? Al-Fatihah itu pulang. Supaya urang bazikir ingat lawan nih bahwa kita sedang membawa mayat. Nah, itu. Nah, jadi itu nang seharusnya tu kada nang garunuman-garunuman kada mangaruan tu kadada tu. Dan lagi kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, sayugianya jangan bagi orang yang fakih itu managur akan yang demikian itu. Karena barzikir itu telah disuruh oleh syarak, barang apa ketika yang dikahandaki. Maka ajib, heran sangat jar sidin. Maka ajib sangat buta hati orang yang menegur akan yang demikian itu. Jadinya ada urang tu lah berpendapat, bila kita menghadapi mayat itu bediaman aja. Jangan ada nang pander. Diam aja. La ilaha illallah. La, shh, diam. Ini mayat lagi kasakitan jar. Ada nang kaya itu urang. Sebahagian nang manyebutakan bila kita bebacaan itu si mayat ini taganggu. Nah, jadi ujar sidin, amun urang tu bebacaan zikir haja jangan ditagur. Kalau ada misalnya ada orang mengaji, orang mati nih lalu, auzubillah, kan sebagian ada orang, anu, kada usah dikajiakan kan ja, biarkan sidin tenang aja sorangan. Mayat nih isuk dikuburakan misalnya tu lah. Jadi malam ini semalaman nih sama pamalam nih, kita handak mangajiakan. Jadi jar keluarganya, anu, Yasin mana Yasin jar kita, Yasin. Kada usah dibacakan Yasin, biar aja sidin sorangan tenang akan aja. Sidin lagi lapah tadi. Lapah sakaratul maut, biar aja istirahat ja. Nah, lalu ada urang nang kaya itu jar sidin ja. Misalnya tu lalu ada urang membaca zikir, ada yang membacakan Yasin, jangan ditagur. Kenapa? Sungguh ajib, heran sangat, buta hati orang yang menegur akan yang demikian itu. Nah, jadi biar hanya mengaji, inya lain bapandir garunuman wara, ini mengaji, ini bazikir, apalagi harat membawa ka kubur tadi tu. Nah, nya ada urang sebahagian daerah tu pian bila mau mayat bediaman, khusyuk diaman. Nah, kada ada yang dibaca. Nah, lalu ada orang, ayo bazikir aja. Nah, bagus kaya itu jar sidin. Jadi kita kadang-kadang tu mun kita bubuhan kita kan kita akur aja sudah, mulai nang urang kamatian misalnya dikajiakan sesuai aja. Ya, inggih guru ai, cariakan nang mangaji. Adakah kadang-kadang kita mun ada orang kamatian tu kita tawarakan, siapa nih semalaman nih pacangan malam ini bemalam mayat nih belum dibawa ke kubur lagi, isuk aja dimandi dikapani, surangan sidin, sian nih anaknya baca Yasin kah pian? Kada hapal ulun jar. Bu pian kah baca Yasin? Ulun kada bisa mengaji guru ai jar. Kasihan banar ini nih kalau kita nih. Kada dapat apa-apa inya. Sedangkan mati, surga, neraka di hadapan saurang sudah, ditampaiakan Tuhan sudah. Nah, jadi lalu jar kita bagus ada yang mengajiakan. Pahalanya gasan sidin jua itu. Gasan ini nang mati jua kita yakin aja pahala orang hidup nih bacaan-bacaan sampai lawan orang nang mati. Nah, kecuali kadang nang alih tu pian urang ni kada lain pendapat lawan kita. Kada kawa nyurung-nyurung ai lah. Kaya apa kita bacakan kah disagannya. Hei, kada usah dibacaakan biar ya bekurung di kamar surangan. Isuknya ditalakinakan kah? Kada jar, langsung aja jar. Dah, nah itu lain pulang kisahnya. Jadi bagus dibacaakan Quran, dibacakan tahlil. Nang bibinian-bibinian nang pandan kan apa kah tu nang anu nih, nang bulun dilipat-lipat itu ada bacaannya itu. Jangan nang bebetianan pulang kah pian cel. Oh, laki pian datang pulang kah ini nih. Sambil mambulun-bulun-bulun itu, itu kada jadi apa-apa deh pandan tadi itu. Kalau orang di kampung tuh baca qul huwallah sakali Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu sampai tuntung tuh. Berapa nang lipatan-lipatan nang itu tuh? Qul huwallah tuh berapa ratus biji di situ. Kena mun sudah dikuburakan andak ngintu, nah itu nang bujur-bujur manfaat tadi itu. Nang umpat manggani'i nang mayat nang anu rajin tu, nah, pandan dibulan siapakan urang oleh tuan rumah. Sanya gerunuman wara sabarataan. Nah, jangan gitu. Ada bacaan-bacaan nang supaya bermanfaat lawan si mati. Sebab nang mati ini nih, biar kaya apa aja sugihnya di akhir, di dunia, biar kaya apa aja amal banyaknya, tetap marasa sedikit bila sudah mati itu. Mesti handak cacarian tambahan-tambahan. Lalu kita mangirimi pulang. Nah, itulah tambahan bagi orang nang mati tadi itu. Kemudian, dan sunat bagi orang yang mahantar jenazah itu. Jadi jar bahari itu guru sekumpul tuh lah. Sidin tuh kalau berkisah, kisah sedekah, sidin paling banyak sedekah. Bila kisah, kisah napa ngarannya, wara, sidin nang paling wara. Lalu ada suatu ketika sidin berkisah, kisah mati. Kisah mati. Kalau sabar, sidin sudah kawa maamalakan sabar. Ketika sidin kisah mati itu, lalu urang nang basalaman lawan sidin ini, tangan sidin ini biasanya bau harum. Itu karamat sidin tuh lah. Biasanya bila basalaman sidin tuh mesti bau harum tangan sidin. Karena ya macam-macam. Ketika sidin bakisah-kisah mati tadi, tangan sidin bau mayat. Kita kada kawa lagi nang kaya itu lagi. Isinnya sama hayati kisah mati tadi itu. Mudah-mudahan nih kalau ada nang mati di sini nih ya. Nah, jadi urang dahulu tuh lah mangisah-kisah mati. Dasar bujur-bujur taamalakan urang tuh. Tapi urangnya hidup, awak nang ini nah. Cium kada bau harum lagi sudah. Mahayati banar sidin lawan keadaan nang dalam kitab nang dibaca itu. Nah, jadi kita ya tadi takana musibah beberapa minggu inilah. Mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat aja kita. Asa kada siap lagi ya Allah, asa kada siap Allah lagi tuh lah. Ada kanang siap kai belum jua lagi lah. Kan? Orang pengumuman innalillah ya astagfirullah, ada pulang nang meninggal. Nang mati itu kan kada siap jua. Kada ada yang siapnya lagi. Kita ini siapnya maulah rumah, siap sudah. Anak ikam nang kaya biaya gasan PNS ini ada sudah, tapi gasan kita nih napa nang disiapakan? Udah kita makanya aja ulun kita di sini aja sudah kita. Udah tasbih di tangan. Aja Habib tasbih tadi kan waktu nang paling afdal tuh urang bang sudah di masjid, kaya apa maamalkan gitu kita. Urang bang di masjid sudah. Ini kita cangang-cangang dulu mana nih imamnya aja belum datang lagi. Urang bang tuh paling seikung dua ikung ke sini, paling beberapa orang aja. Nah, itu persiapan ngarannya, siap sudah. Seandainya dipanggil oleh Allah Ta'ala, panggilan azan kita datangi terus. Kena ada saatnya panggilan Allah Ta'ala nang asli. Bulikan ya Tuhan. Nah, itu tuh bulik tuh sudah. Kalau masih panggilan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita datangi, balambat-lambat kita mana, cepati kita datangi. Nah, jadi kaina mun sudah panggilan aslinya, kada lagi sudah kita takutan tuh, kada lagi, kenapa ya? Sudah siap sudah, biasa sudah dipanggil nang kaya itu sudah. Nah, itu aja sudah. Apalagi umur sudah 50-an, sudah 60-an batukan, sudah pina hidung pina banyuan, malakal mautnya apa parak kita nih aja nih. Ingat aja sudah, itu aja. Jangan tapi memikirakan nang dunia macam-macam lagi sudah, nah ada-ada aja dihadapi sudah. Makan cukup ya sudah. Ulun handak beumrah pang guru lagi, namun banyak duit niat ini. Ya niat tuh, ya tadi Nabi kita pernah pin manggambarakan, membulati, nah, menulis bulatan. Lalu Nabi kita mencurit pulang seretak, ya tambus pada bulatan tadi nih. Ini napa nih, jar sahabat nih. Ini bulatan ini jar Nabi kehidupan, umur. Nang tambus garisan nih pang, ini angan-angan, cita-cita, kehandak melebihi umur. Udah tuha jua sudah ya, masih hai lagi kita nih handak lagi macam-macam. Udah anak umur 75 ya handak bini dua jua masih. 75 sudah ya handak pulang. Nah merasa ya guru aja ulun ya. Napa lagi nang dia lagi sudah. Itu tuh nah kaina aja di surga aja kena menghadapi kena ayo handak ribuan bini kita. Kada kebutuhan lagi tuh pang sudah. Baurang 12.000 saikung lalakian. Urang dalam dunia nih lah. Kita nih saikung aja ya Allah. Tapi bila sudah mau surga, paling kurang hamba itu diberi Tuhan 12.000. Ada menang 1.100, cuma nang muktamadnya 12.000. Bah, tuntung, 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 tuntung. Nah, macam-macam lagi sudah, ayo aja. Jangan macam-macam lagi sudah, udah kita. Banyaki baamal aja, ingat akhirat, sudah nah. Ya mun sudah kita inna lillahi wa inna ilaihi, ya sudah, panggil urang sudah. Nah, sunat bagi orang yang mahantar jenazah itu bahwa ia berjalan di hadapan jenazah itu. Maksudnya di hadapan jenazah badahulu, hanyar kita di belakang. Nah, itu adabnya. Dan hampir kepadanya, parak, sunat kita mamaraki jenazah. Serta melihat-lihat akan jenazah itu. Lain melihat tuh kalau bangun kan. Melihati kayak ini pang kena aku nih rasanya, ya Allah, dibawa urang kena. Nah, itu sunat kita. Pokoknya niatnya bila kita mairing urang mati itu maingatakan seorang. Dan sunat disegerakan membawa jenazah itu, yakni dipantaskan sedikit. Dan jangan melambatkan perjalanannya itu. Dan sunat mengkasat menghantar jenazah itu menunaikan hak orang Islam dan supaya ingat akan kematian. Jadi jar sidin sunat kita tuh membawa jenazah tuh laju-laju, dipercepat. Cuma kada laju pang nang mutur ambulan nang kada tahu di urang, hu, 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 sampai itu nang membawa nang mati kena. Jadi kalau ya tadi ya sadang lah pokoknya kalau urang baik ujar Nabi kita, kalau urang baik nih lah inya surga tuh sudah ditampaiakan di hadapannya sudah. Nikmat-nikmat nang akan dihadapinya tuh sudah ada melihat inya. Handak banar ayo ja bidadari cepati sini sini ja. Kayanya jar nang keluarganya mahadangi nang di Kaltim belum datang lagi jar. Pamannya belum datang lagi jar. Amun inya ahli kebaikan, telepon ja nang di Kaltim tadi tu. Ayo ja kami kuburakan aja dah. Karena nang ini nih handak capat inya. Urang tuh bila urang tuh baik matinya, matinya baik tuh lah urang ahli kebaikan. Cuma kita kada tahu pang, kita nang mati tu ja nang tahu. Maka inya nih handak banar tuh mun kawa imbah tuh bawa aja sudah. Nah, cuma ada pang di dalam kitab Daqaiqul Akhbar disebutkan urang nang mati itu memang mahadangi keluarga tuh ada. Ada riwayatnya. Imbah sudah dimandii, dikapani, ayo ujar guru siapa nih handak melihat? Mana anak sidin, mana pamannya, bakumpulan dulu lihati dulu. Memang kayak itu, roh itu bersuara inya. Inya handak melihat nang terakhir lawan keluarganya. Mana paman, mana si anu ya. Makanya kita kadang-kadang hadangi dulu. Ayo bersabar, hadangi dulu, mahadangi nang datang nang. Imbah itu buka. Nah, kenapa yo? Karena ini ujar si arwah ini roh bersuara, mungkin ini terakhir betamuan. Di akhirat belum tentu betamuan. Walaupun misalnya itulah batatai kuburan, belum tentu betamuan. Bilanya balain amalannya, terpisah sudah. Amun inya masuk surga, ini masuk surga, sakaluargaan masuk surga, alhamdulillah. Cuma kalau kada masuk surga kayak itu. Nah, lalu ayo lihati nang terakhir. Nah, jadi si mayit ini handak melihat keluarga tuh ada nang kayak itu. Cuma inya ketika inya melihat gambaran surga di hadapannya, handak bersegera. Makanya orang-orang wali itulah, orang-orang alim ulama nang dasar bujur-bujur banyak amalnya itulah, itu inya dibawa nih ringan, sampai sudah. Nah, kada karasaan asa ada terjapai pada aja kita. Pada situ lamak orangnya, pada situ orangnya barat. Tapi ketika dibawa ringan, kenapa ya? Sidin handak bacapat ke dalam kubur tadi itu. Nah, itu orang baik yang lah. Mun perampok nang mati, atau orang tu kada suah sembahyang, atau orang tu lawan agama ni lalai, macam-macam dosa banyak dilihatnya. Nah, ini inya handak balambat. Kada kawa diangkat orang di macam-macam ni, barat banar. Indah tu pang, kenapa yuk? Di situ sudah aja malaikat masuk ja ikam kena sini. Masuknya kupukuli. Ayo ja nah. Ya siap sudah nih nah. Ular-ular siap sudah. Macam maka itu nah kita takutanakan tuh. Kan? Gara-gara dunia nih kita nih lalai, akhirnya kita kada perhatian lawan perintah Allah Ta'ala. Pas mati, melihat kita siksa kubur tuh nah. Mesti melihat itu. Akhirnya ya nang dibawa tuh lambat banar. Mogok lah motornya, inilah macam-macam. Jangan dipadahakan dalam motor mogok, nah iya am nih jar. Jangan. Pokoknya ya kayak itulah sudah. Mayat ini ngalih dibawa. Ngalih dibawa. Ada rumbus apa ngarannya tuh, rumbih lah pulang inilah. Kada hakunnya malih, kenapa? Di situ pacangan surangan kena. Ulat-ulat segala nang siksa-siksa sudah mahadangi sudah. Nah, itu kayak apa kita rumah ganal dalam dunia macam-macam kawan banyak. Imbah sudah kita meninggal dunia, kakawanan kita setia. Dah bulikan lagi sudah. Bini kita pang bila maghrib bulikan jua inya. Malamnya Guringan wara lagi. Bacakan macam-macam. Kita pang surangan di situ. Amun kada kita ka masjid, kada baamal macam-macam, kadap kubur kita. Ya Allah, mudahan kita ni lah salamat dunia akhirat barataan. Kaganangan, kaganangan nang kaya itu tuh kita ni kaya apa? Nah, jadi capati maantar. Niatnya napa? Ini jar sidin, niat mahantarakan itu manunaikan hak urang Islam, karena kewajiban kita pang maantar mayat itu. Ya lah, fardu kifayah. Nah, cuma fardu kifayah itu munnya kawa sakampungan pang. Jadi kifayah kada lagi mahiyau urang macam-macam, bisa barataan. Dihadangi, berapa ikung lagi jar? Belima lagi jar. Dikira mahadangi umpat sembahyangnya kada, betampungan suara. Ada lagi guru ai, hadangi lagi jar, hadangi, yo cukup sudah. Itu jar, sakalinya sih, tarus, tarus jar. Napa kada umpat kah? Kada bisa jar. Nah ini kita, padahal pian sambahyang kifayah ini nyaman, paling nyaman sambahyang sambahyang kifayah sudah. Usallinya nih munnya kada hafal tuh lah. Allah, dalam hati aku umpat sembahyang sebagaimana imam. Aku umpat imam tuh sah aja sudah. Aku umpat niat imam. Allahu Akbar. Fatihah kada mungkin kada hafal. Allahu Akbar, umpat jua kita. Allahu Akbar. Napa dibaca? Salawat. Salawat tahiyat tuh, nah, at-tahiyat apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, innahu hamidum majid, hujungnya. Munnya kada hafal, sabuting barang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dah, diam lagi hadangi urang. Bila urang maangkat, angkat jua. Allahu Akbar. Napa dibaca? Allahummaghfir lahu warhamhu. Munnya kada bisa nah Allahummaghfir laha warhamha, ya Allahummaghfir lahu warhamhu, apa jua? Kada tahu kita nih, ini binian kan apa? Huhu kah hihi kan aja. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahi. Allahummaghfir lahu jadi haja jua, kenapa ya? Karena binian itu lalakian asalnya, ciptaannya Nabi Adam jua. Jadi juga rajin tuh bila kita kada tahu lakian kah binian, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi. Amunnya kada bisa nang panjang, Allahummaghfir lahu, dah sah itu sudah. Sekali lagi, Allahu Akbar. Napa nang dibaca lagi? Itu doa jua. Ulangi pulang nang tadi pulang. Padahal Allahumma la tahrimna ajrahu pang. Cuma mun kada bisa, Allahummaghfir lahu. Dah diam lagi. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, buka amplopnya 20.000. Nah. Rupanya sakali mangawai tadi tuh 5.000 ya Allah. Sakalinya ada nang tiga aja mangawainya kan. Oh, kurang ya, ampun 15 ribuannya aja. Nah. Itu tambahannya aja itu tuh. Amun kita sudah nang apa, memasyarakat, sudah urang ni baik, kita kada usah itu gin ya Allah dah. Bisa bawa ka langgar dah, kita sambahyangan aja, setumat aja nah. Nah, jadi umpat sembahyang urang mati jua belajar kita. Jadi kita kada lagi maya buhan Pondok Yasin, Darul Ilmi, sakampungan kita cukup sudah. Rami banar tuh nang kaya itu, masyarakatnya luar biasa am sudah. Tapi ya tadi tu pang, umpat-umpat ai jua kita nah hidup nih nah, bamasyarakat jua, umpat jua nah mangaluar jua. Ini mun sudah mati habut kita nih. Siapa nang mati tahu jua jar. Lakinya nang mana yo? Kak bisa lah ka masigit lah. Nang mana yo kada suah jua turun itu di sini orangnya. Anunya pang nang mana orangnya? Anaknya pang. Tahu sini nang mana aja. Han kita kaya ngalih nang kaya itu lah. Siapa yang pamulaan datang itu nang baurusan kena. Kada boleh tasinggung nih lah, kada boleh nih kita. Imbah datang, ya nang nyata guru pang nang pamulaan datang biasanya. Ih, nang ngalih tuh. Tulungi guru ai, tulungiakan nah. Tasarah pian aja kaya apa kah. Kada bisi tanah kada, alkah kada beisi, ulun sudah kipayah kadada. Pian umpat rukun kematian kah? Kada, ulun kada tahu. Pian berapa tahun sini dah? Tadahulu ulun pada pian ja. Tadahulu ulun pada pian ja. Pian masih jadi kaum, ulun sudah sini. Astagfirullahaladzim. Jadi kaya apa nih? Pokoknya ulun saran pian aja. Kemana kita menyerahkan ini nih? Hah? Ujar bubuhannya, nah, macam-macam ai lagi sudah. Ayu ha, umpat jua. Manyiwah kah, kada manyiwah kah, umpat jua kalau kita mula-mula atau nukar alkah ya apa aja lah. Belum ada kita, nah macam-macam. Mbah mati jua kaya apa gina? Ya walaupun pria berpendapat misalnya, ya kita tasarah hidup aja, nya dikuburakan aja aja. Ya urang ini cuma urang kada ikhlas kaya apa? Maambil hak urang kita. Kuburakan urang di Mikatani di situ. Ujar buhan Mikatani, kada boleh lagi buhan kami aja. Kamana nguburakan? Sungai Baritua lagi sudah. Nah, lagi kita mati lamas itu. Kada mungkin jua pang jar. Ya kada mungkin jua pang. Cuma ya kita tuh jangan menyusahkan urang. Jangan menyusahkan panitia, jangan menyusahkan masyarakat. Kita umpat jua. Nah, jadi supaya nyaman kita nih, nyaman. Ya lah, jadi karena kenapa ya? Karena bila kita menyusahkan itu ya ngalih ai sudah. Ya Allah, imbah sudah tuntung dikuburakan. Kadada lagi hiran-hiran, tarima kasihnya kadada. Wan gurunya hilang sudah. Nah, kadada apa-apa. Nah, itu jangan kita. Jadi supaya nyaman, kipayahnya nyaman, mamandiinya nyaman, kita mandi banyak haja sini sudah. Nah, urang bisa-bisa haja sambayangan gitu nah. Nyaman haja sambahyang kipayah tadi itu. Dan sunat daripadanya, sunat ziarah akan kubur dengan dikasad akan yang demikian itu mandoakan bagi mayit itu. Jadi ziarah kubur, nah sidin ya menyuruh kita sunat ziarah kubur. Dan supaya ingat akan kematiannya itu dan supaya melembutkan hati. Nah, karena kita ziarah kubur itu melihat orang mati itu insya Allah itulah kita ingat jua ya, walaupun waktu itu barang kita ingat mati, lalu handak jua tuh baamal, handak jua aku ampih sudah mikiran dunia guru ai, ulun nyiapakan mati haja sebab kita nih pacangan mati jua. Kan? Amun kita kada manyiapakan, mau kada mau mati jua kena. Hah? Ya tadi mun rumah jua ulun jadi warisan, bini jadi janda, anak jadi yatim. Mun ada nang diwaris, dirabutakan urang itu pang sudah. Gasan kita nih napa? Nah, mesti harus kita pikirakan. Tempatnya ada sudah, tasbih ada sudah. Nah. Dan adalah Sayyiduna Utsman radhiyallahu anhu apabila berdiri ia atas kubur, maka menangis ia hingga basah janggutnya dengan air mata, serta ia berkata, Sayyidina Utsman ini sahabat Nabi nang dijamin mau surga sudah, cuma bila maliwati kubur menangis sidin. Ada kita liwat kubur balaju bakandaraan. Hantu, brrr, laju sudah. Sami'tu Rasulullah sallam yaqulu innal qabra awwalu manazilil akhirah fa in naja minhu sahibuhu fama ba'dahu aisaru minhu wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Ini nang maulah Sayyidina Utsman manangis nih jar sidin. Bila Sayyidina Utsman ni malihat kubur, menangis sidin. Mun malihat nang lain kada, cuma bila malihat pakuburan berdiri di situ menangis sampai menangis janggut sidin basah lawan air mata. Kanapa? Aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia, ujar Rasulullah nih, bahwa kubur itu permulaan tempat diam di dalam akhirat. Maka jika lepas orang yang mempunyai kubur itu daripada siksaannya, maka barang yang kemudian daripadanya itu terlebih mudah daripadanya. Artinya jar sidin, kubur ini jar Nabi tempat awal-awal akhirat. Tuh belum akhirat lagi nah aslinya. Bila sudah kita malakal apa Izrail meniup sangkakala, tuh dia matian ya lah, barataan mati nih. Dunia nih dibulun, habis dunia ini kada lagi. Kita nih habis matian barataan. Nah, kena ditiup belum nang kadua. Tuh tiupnya hidupan barataan. Nah, itu akhirat. Itu akhirat nang ka padang mahsyar, kemudian pulang napa ditimbang, kemudian dihisab ini ini ini. Nah, itu akhirat. Tapi awal-awalnya ya kubur tuh. Masuk ke dalam kubur sudah mulai pintunya sudah kita. Maka ujar Rasulullah nih, amun lepas urang daripada siksaan dalam kubur nih, maka insya Allah, bukan insya Allah lagi, pasti dan pasti imbahnya tuh nyaman aja. Bila urang dikubur, imbah dikuburakan, baluas kubur, sapamandangan mata jar Nabi. Nikmat-nikmat diantari Tuhan nih, jar Tuhan nih, nah nih makani, makani. Mahadangi hari kiamat nih. Mahadangi hari kiamat nih. Kita dalam kubur nih kan mahadang nih. Maka mahadang nang ini, setiap nang mahadang tuh lapah ya kalo. Kecuali pangantin hanyar. Tuh ja mahadang tuh kada karasaan siang. Hah, siang kah sudah aja, hanya sakali jar. Nah. Ya kalo kada karasaan subuh ari, handak pulang subuh. Nah iya jar kan. Aru lawas pangantin nih, firman aja nah hanyar nih. Nah, makanya ketika kita di akhirat itu berapa puluh ribu tahun, berapa ratus tahun, kada tahu kita. Perlu kita makanan, perlu luas kubur macam-macam nih lah. Maka bila urang ni nyaman jar Nabi dikubur, maka imbahnya tuh dihisab nyaman kina menuju jambatan Siratal Mustaqim nyaman, mulai kuburnya menuju nang perjalanan nang padang mahsyar nyaman tuh kina. Asal dikubur nyaman. Bila dikubur ini, tetapi jika tiada lepas daripada siksanya itu, maka barang yang kemudian daripadanya itu terlebih sangat susah daripadanya. Bila dikubur nih, disiksa oleh Allah Ta'ala, kubur sampai dirapitakan nih, kerak kita kapit, tulang kita nih tasulisih. Nah, Innalillah, ya lah. Bah kita ni ditakapit sadikit gan sasak haja gan kada nyaman. Adalah urang maulah kubur tu luas lah. Dede. Malihat di mana tu urang nguburakan, mahalusnya urang nang dikubur ni ganal awak. Taangkat batisnya, kurang luas sedikit lagi, tambahi lagi. Nah, langkung sedikit, masya Allah jaku. Nang tukang tabuk kubur aku lagi maluasi sudah. Sedikit lagi tikin, krek, ya udah buat lagi sudah. Tapi ini mun inya ahli ibadah, amun inya nyaman, pian baluas kena di sana kena. Sapamandangan mata jar Nabi kita. Tapi bila urang ini sakit, itu sakit sedikit aja. Nang aslinya kena bila sudah tukang talakin bulik, kita kalau dalam kitab tuh, maka kubur ini mangapit awak kita kerang. Ular-ular basuara, ulat-ulat ni basuara, dahulu ikam nyaman manjajak kami, sekarang kami nang manjajak ikam. Ya Allah, nah, kaitu kita. Itu dikubur sampai hari kiamat itu. Disariki, dipukul, macam-macam ini, macam-macam. Sudah kaini sudah, balum lagi jar malaikat, ini masih di sini, kena akhiratnya belum lagi. Bila sudah kita matian barataan, ayo bangun. Wih, ada nang ini, ada ini, ada ini. Sakit pada itu lagi kena. Nah, ini jar Sayyidina Utsman, aku ni jadi manangis nih dikubur nih. Nah, jadi kita mau kada mau, mau kada mau kita harus siap. Mau kada mau kita harus umpat baamaliyah jua. Rajin-rajin kita pangajian, rajin-rajin kita niatakan kita handak salamat dunia, salamat akhirat kita. Amun kita mamikirakan dunia nih, hatta zurtumul maqabir jar Tuhan, sampai ikam masuk kubur. Nih sudah muntung nih disuapi oleh tanah, hanyar tahu tuh sudah. Mun kada kaitu kita kadada ampih-ampihnya mancari dunia nih. Ya, macam-macam ai. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min lailatin illa wa yunadi munadin ya ahlal qubur, man yagbitun, fayaqulun nagbitu ahlal masajid." Nah, coba. "Li'annahum yasumun wa la nasum, wa yusallun wa la nusalli, wa yazkurunallah wa la nazkuru." Ujar Rasulullah, tiada daripada malam melainkan menyeru oleh orang nang manyaru. Ada malaikat nang basuara, "Wahai ahli kubur, siapa yang kamu kenang-kenang akan dia? Siapa nang paling ikam kaganangan napa? Nang paling ikam cemburui siapa? Nang maulah ikam tu kaganangan napa?" Maka berkata mereka orang dalam kubur nih, "Kami kenang-kenang akan ahlil masajid." Nah, kaganangan lawan urang-urang nang sembahyang di masigit. Karena mereka itu puasa dan tiada kami puasa. Dan adalah mereka itu sembahyang, padahal kami tiada sembahyang. Dan adalah mereka menyebut zikrullah, padahal kami tiada menyebut zikrullah. Nang kami ini kaganangan-kaganangan ini handak banar jua ka masigit. Kanapa yu bubuhannya sembahyangan, kami kada kawa lagi sembahyang. Buhannya puasaan gin bulan Ramadan, kawa kada kawa lagi puasa sudah. Buhannya bazikir, la ilaha, subhanallah, subhanallah, mana kawa lagi bazikir lagi sudah. Batasnya amalan kita ni hidup ni pang. Bila sudah mati, ampih sudah baamal sudah. Menikmati ya lagi amalan kita tuh, hasilnya aja lagi sudah. Kan? Jadi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala, urang nang ahlul masajid nih lah, nang katuju ka masigit nih. Kenapa ya urang nang dalam kubur tuh cemburu inya, ya Allah, kami handak jua ka masigit, cuma kada kawa lagi, kami kada kawa lagi sudah. Handak jua sambahyang, handak jua bazikir. Kita nyaman, Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, nyamannya ya lah. Mati ja kina, kada kawa lagi sudah. Nah, ini nang kita syukuri lawan Allah Ta'ala. Jangan kita menolak kebaikan nih lah. Kaina aja gin ya, kaina aja gin bisa ai, kaina aja mun sampai waktunya aja. Apabila, ya tadi, bila sudah pengumuman, hanyar sampai itu sudah. Sampai sudah tuh dah. Nah, ini. Terus, hanya bekitab ini nyaman aja kita. Dan kata Hatim Al-Asami rahimahullahu ta'ala, "Man marra bil maqabir falam yatafakkar li nafsihi walam yad'u lahum faqad khana nafsahu wa khanahum." Barang siapa lalu dengan tempat kubur, maka tiada memikirkan ia bagi kematian dirinya dan tiada berdoa bagi mereka itu, maka sungguhnya menganiaya ia akan dirinya dan menganiaya akan mereka. Jadi ujar Imam Hatim Al-Asami, bila urang tu lalu di pakuburan, kada bapikir tentang mati nih, kada mandoakan urang di kubur, itu sungguh ia napa ya, manyakiti dirinya dan manyakiti urang nang dilaluinya. Bepala ja nang di kubur nih, jaka bacakan qul huwallah sabiji barang, napa kan la ilaha illallah, lalu wara inya nih. Pengkhianat ini ya, khana tu khianat artinya lawan dirinya, lawan urang nang mati tadi. Jadi bila kita melewati pekuburan mana kah, cangangi setumat baca la ilaha illallah atau qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Pahalanya bagi jatuh. Kada usah disambat kayak itu kan, dapat aja buhannya sudah. Jangan balaju. Ya kenapa? Pekuburan ja. Ya nang tabrakan tuh, bahantu ja di situ ja. Ya seorang bang takutan han. Balaju lo tabrakan ai. Padahal jaka kita begimit tuh lah. Baca, makanya sunat tuh lah. Ziarah kubur ini pada sunat itu malam. Tengah malam sunatnya. Nah, bediam situ. Pandiri nang mati tadi itu nah. Kada harus manyahuti, "Oh, apa habar?" Kada mayu sandal gen paget. Nah, itu malam sunatnya. Dikit lagi. Dan kata Al-Arif Billah Sayyidi Ismail qaddasallahu sirrah, "Iza mata lil insani akhun au sahibun faqara'a lahu Yasin." Nah, ya Allah, "Wa tabaraka faqad adda jami'a huquqihi." Apabila mati akan manusia, saudara atau sahabat, lah, maka membaca ia baginya akan surah Yasin dan surah Tabarak, maka sungguhnya menunaikan ia akan segala hak saudaranya itu dan segala hak dan hak segala sahabatnya itu. Jadi tanda kita bujur-bujur bakawan lawan si mati ini, kita bila urang mati itu bacakan Yasin, bacakan Tabarak. Tu kita bujur-bujur bakawan lawan inya tu. Hak kita, hak inya kita laksanaakan sudah. Jangan kita duduk, kadang-kadang kita lo bila ada orang kematian tuh duduk aja di kursi lagi sudah. Duduk aja. Nah, seharusnya tuh kita masuk dahulu kayak itu pang seharusnya ke rumahnya baca Yasin dulu. Auzubillahi minasy Yasin. Dah tuntung turjaun. Nah, ini kita sudah memenuhi hak kita lawan inya sudah. Kita kada ditanggung lagi, kada ada beban lagi kita di akhirat. Oh, inya semalam aku mati, bah duduk wara di kursi, semalaman duduk wara. Nah, kita bacakan Yasin dulu sebelum dudukan tadi itu. Ya lah, nah, kada bisa guru aja. Nah, baca qul huwallah barang umpat jua. Amun kita di sini ya alhamdulillah telah bila ada orang meninggal dunia itu kita datangi nanti tetangga-tetangga kita tuh. Kemudian sambungannya wallahu alam bisawab. Nah, mudah-mudahan panjang umur lah barataan kita lah, mudahan sehatan barataan, nyatakan kita nih handak ya handak menambah-nambah amal lagi, handak menambah-nambah apa ngarannya ilmu lagi supaya kita napa ngarannya tadi sangu kita di akhirat tuh nah, karena kadanya nyamannya tuh lah orang nang meninggal dunia tuh kadanya nyamannya. Nyaman mahir bakawan di rumah, lampu mati haja kita ya lah bukahan kaluaran, tabulik kulimeter saparanakan dudukan di palataran, napa kada masukan kadap jar. Amun di kubur kita kaya apa gina? Mau kada mun kita menerangi kubur kita lawan amal kita, ke masjid kita umpat duduk jua, umpat balalajaran kita. Insya Allah kaina mun sudah kita meninggal dunia melihat tuh hasilnya. Ayo aja kita, pasti dan pasti sudah balasannya ada sudah. Kita kada ada niat dunia di sini. Kalau mun ada orang makanan alhamdulillah, munnya kada ada makanan tetap aja kita ke masjid jua. Jangan bila subuh Jumat hanyar yang subuh napa makanannya napa jar. Nah, jangan itu tuh, jangan tuh, tuh tambahannya aja, bonusnya aja. Nang aslinya kita tuh kita handak gasan kita tadi tuh handak mancari akhirat kita. Mulai maghrib tadi sampai isya ini kada ada nilai dunianya, nilai akhirat barataan insya Allah ya Allah. Nah, tapi ya tadi nah imbah isya nih makanan kita ya. Ini tambahan aja ke rumah ulun, cuma ada jua ada dua nih, dua porsi malam ini makanannya kita. Diundang barataan, diundang barataan. Nah, ini bonusnya hari ini. Kemudian sambungannya wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ard ya Dzal Jalali wal Ikram ya Ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahida, nas'aluka wa natawassalu ilaika bi jahi nabiyyikal Mustafa wa ali ahli sidqika wal wafa an taj'alana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika shalihin, an taj'ala umurana farajan makhraja wa an taqdi hajatina ya Allah hajatuna katsir wa anta alimun biha wa qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.